بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ji, hás gorí beci beci cúkuriya gorómor zibá niki Arakan Rohingya Salvation Armyr Commander in Chief, añárar Sheikh Burhan sáb asé, íbar beci beci cúkuriya gorá zar, kene hoó, íba aijja Rohingya koumor muúntu elan hísabe ekkán video clip lamai diyé, fura duniyair muúntu Rohingya koumore ekkán torbiyot diyé de, torbiyot diyé de endilla dahá zar. Beci beci cúkuriya goróm sá, hás gorí aré zibá añárar Arakan Rohingya Salvation Army asé íbar. Ó báiyain ókkol, nojuwan ókkol, onorálla hás gorí aré hár thaimoré báfa sinta gorí, hár thaimoré onorár fúañti sáñt diyat así, incállah. E lóti hoiyat foijjonto, zettódin foijjonto duniyair mazé niyác loiyaré baki, duniyair mazé baki así, ettódin foijjonto hás gorí ARSA-r báiyaindor fisadi así. Alhamdulillah, hás gorí Allah taala sáde asmani modot onorá báiyaindor ókkol sáde Allah taala foóñsai dók. Dua gorí ró báiyain ókkol, ziyán gorór yían, hás gorí añára onorár hákikotor zani baade, onorár sóiyi de golotoré zani faijjí de yían Rohingya koumoré beci beci cúkuriya gorá zar. Báiyain ókkol, ziín niki golot rastat nari aijjó foijjonto sáñt dóde báiyain ókkol, Mog bagi terrorist zibá asé íbaré sáñt dór, endilla ziín niki muhajir kemot mare sontorasi ókkoloré sáñt dór. Báiyain, meherbani gorí tuáñra golot rasta bái sola yíanoré bondó gorí do. Añkóri thaimor mazé incállah bi iznillah Arkanor azadir gulaf ful fúçi aiccé de endilla dahá zar. Aibó incállah añkóri thaimor mazé baittá cómot mazé Rohingya koumor azadi firi aibó Arkanor mazé incállah, incállah bi iznillah. Añárattún, hás gorí hár uggwá Rohingya koumottún dece bidece asé de báiyain ókkol, bóinain ókkol, maa baf ókkol, beggúnottún arzu tamanna hás gorí Arkanor mazé zaiyaré baki zibonoré zindigiré guzaribálla Arkanor zobinor mazé. Toi iín becók Allah subhanahu wa taalaye hár uggwá insánor, hár uggwá insánor ottí, endilla haiwanor ottí, ze honó jandar ciz ókkolor dilor hotáre Allah subhanahu wa taalaye zane. Tolla hoóidde báiyain ókkol, añára Rohingya koumottún Arkanot zaiyaré baki zindigiré sáde Arkanor mazé guzara goríbolla buliyaré beci beci báiyainottún arzu tamanna dilor mazé óiye de endilla dahá zar. Allah subhanahu wa taala incállah, incállah hámaka no hámaka, incállah añçta thaimor, hom thaimor bútore Arkanor mazé Rohingya koumoré wafes nizor azadi loiyaré, Arkanor zobinor hók loiyaré sáde Arkanor mazé loiyaré hámaka no hámaka incállah añáráre dibo Allah subhanahu wa taalaye. Báiyain ókkol, Arakan Rohingya Salvation Army zibá asé, íbar átot mazé Allah subhanahu wa taalaye Arkanor azadiré ítarar átot, báiyaindor átot mazé lekí de félaiye báiyain. Aññí edde tuñí kucíc gorí dóite gile Allah subhanahu wa taalaye añçta thaimor bútore añárar azadi de añáráre wafes firai dibo. Buijjó né báiyain? Na ettefakor bútore añára no táikkum. Báiyain, beggín ettefak ettefakor sáñte ham gorí dóite gile Allah subhanahu wa taalar modot añárar fúañti tákibo hár thaimor mazé. Buijjó né báiyain? Ei iín sáre Israilor dóil, endilla dur, Israilottún zeddúr power asé, eddur Bormar zalem sorkar itattún. Ar endilla zibá niki Rakhine terrorist group asé, íbattún oddur power nái. Buijjó né báiyain? Ziyán asé, yían loiyaré Rohingya koumor nojuwan ókkol zodi lami zor gorí dóite gile incállah añkóri thaimoré Arkanor azadi de onorá dekí sai faribá. Mog bagir zibá niki Thumre Naing asé, ei Thumre Naing itattún sáde ar hoibálla hotá nái de. Hás gorí ite añárar ziín niki public maa boin baf báin ókkol asé, itarar loi bái boli dóre de. Zibá niki añárattún KTA thaimor dho asé, Arakan Rohingya Salvation Army, íbar loiyaré boli dóribolla ítara honó thaimor mazé, honó hálotor mazé ítara ki nái, mukabela goríbolla en beçain Mog bagir bútore nái. Buijjó né báiyain ókkol? Zibá niki Rakhine terrorist group asé, Arakan Army hoiyaré nam diyé, e Bormac ókkol, zalem ókkol, Rohingya koumor Arakan state or nam dóriyaré ítara army ókkol banaiyaré, e Rohingya koumor public ore, e Rohingya koumor awam maincóre endilla gorí zulum goijjé de bazi ókkol Arkanor mazé dile bordac no óiye de endilla zulum goijjé. Yíanttún añárar zibá niki Mastor Abu Majed sáb asé, Rohingya fura koumor murobbi. Íbaye hás gorí sal haça gorí aré sáf gorí nizor koumoré, nizor Rohingya koumor language loiyaré buzái diyé. Hás gorí añára fottí uggwá Rohingya koumottún fúnon sa ar buzón sa. Añárar murobbi sábe ki hoiyé de híyan. Buijjó né báiyain ókkol? Toi endilla gorí zulum goijjé dé zalem Mog bagi ókkolíne. Toi zulum goijjé Rohingya koumoré norom faiyé dé thaimor mazé. Olekin zibá niki añárattún ódde fighter asé, fighter ibár loi mukabela goríbolla honó hálot toiyar nái tará. Aile mottor moot, aile mottor moot tarár jahannamot zat roiyé, olekin bordac gorí nofarí, tará ze honó zagat mare zagói, dagói. Zin basi táke itará dagói, ar zin niki jahannamot zaibar hókum óiye dé asé, itará tará jahannamot zagói. Honó hálotor mare mor báiyain, añára Rohingya koum loi ere tíyai no faitto báiyain ókkol. Sirif añárar bútore etodin foijjonto añárar bútore noya ettefaki accíl, zin niki átiyar dóijje dé agor agor furan furan tonzim ókkol. RSO, Islami Mahaz, héndilla duwá tonzim, az gorí RNO buli hoó uggwá accíl. Toi itarar bútore sade noya ettefaki accíl, baade héndilla mare, ehón thaimor zibá niki Arkan Rohingya Army, ARA, nobi sinna, solaito dé, usum goitto dé group híba. Híba beci deri nor, añcce thaimor bútore híba boinne. Te bononor baade itarare dhoóñr dhoóñr maincé sade átot loi baade hóraf ham ókkol gorábar baade, koumore crime ókkol gorér baade endilla koumore kidnap goríyare, dóri dóri loi zaiyare thiañ ókkol usul gorér. Hoçé innin hoilé muhajir kemor mare, buzó né báiyain? Toi añárar bútore, añárar koumor bútore, añárar community r bútore sade noya ettefaki asé dé yíanolla Arkanor zobinor azadi añára Rohingya koume toratori, toratori añára no fai. Olekin zibá niki añára Rohingya koumor nojuwan hero ókkol, Arkan Rohingya Salvation Army r báiyain ókkol asé, itará beca beci mehénnot gorér, ar beca beci kucíc gorér, hás gorí Arkanor azadire faibolla boliyare, Rohingya koumor hókore firai faibolla boliyare. Incállah, Allah taala Kuran Córif mare biyaggín hoiyé, saf saf gorí aró zana diyé báiyain ókkol. Hás gorí tuñí edde añí buzí fari dite gele Allah de tuáñlla kamiyabi báiyain. Añára Allah subhanahu wa taala ye hoiyé dé torika mozin no soli dé yíanolla aijja añárar bútore noya ettefaki asé dé. Buzó né báiyain? Ar zodi tuáñra sirif power olla boliyare maramari, dóradóri, noya ettefaki, noya ettefakir bútore asé dé óite gele báiyain beci dhoóñr gollot gorór. Ar RSO r báiyain ókkol tuáñrare hoidde, tuáñrare aijjó foijjonto añára báiyain dhake, olekin tuáñrare zin support goródde asé, tuáñrare, tuáñrar zedún endilla member ókkol asé, tuáñrar baár decóttu guide goródde, endilla support goródde, endilla manúic ókkol asé, itará añárar zin niki RSO r báiyain ókkol asé, itarare honó hálot ma báiyain buli hoin dhak no de, ettefak olla hotá no hoó. Toi endilla support goródde báiyain dóriyo honódin bái buli hoiyare, bukot ozai loiyare hotá hoiyé de nái. Añára tuáñrare aijja mojbur óiyare hoidde no hotá ennin. Olekin Allah subhanahu wa taala zar fúañti táke te beça de. Buzó né báiyain? Zar fúañti Allah nái te beça honó hálot ma kuwalai no fare, ói no fare. Buzó né báiyain? Ótolla hoidde tuáñrare aijjó foijjonto añára báiyain buli foriso dir, aijjó foijjonto añára tuáñrare izzot gorír, somman gorír, tuáñra meherbani goríyare, aijja thaimor bútore tuáñra endilla RSO r bútottun uggwá commander uggwá loi, endilla RSO r uggwá commander, endilla ARA r uggwá commander, endilla Islami Mahaz or uggwá commander loliyare, endilla tinno sairgwá party beci endilla ódere ehón namot asé dé endilla tonzim eriya. Beci bák solodde hon no hoi faro, hon social media mare, ar fura Rohingya koume support hare gore, yián báiyain zano. Kiyólla support goró de yián tuáñra nizor nize buzó, baade ki no hoó, báiyain ókkol, añára aijja, ehónor thaim mare zodi endilla sairgwá fañswá tonzimor commander báiyain ókkol boiyare zagat mare mojlisor sáñte, endilla boithokor sáñte zodi añára, añárar bútore na ettefaki ziyán soler yián zodi añára báiyain hótom gorí fari dite gele, beggín ezzuk óiyare, ar zodi añára hótom gorí no failleyó, zar zar party loi loiyare sade, ze honó ekkán zagat mare zai, sahara loiyare sade, ducmon ókkol loi mukabela gora, mukabela goríbolla buliyare kucíc goró. Añárattún báiyain, añára zodi ettefak ói zaitam boi, añárare sade Mog bagiye automatic añárare Arkanore diyare zaito ói. E Bormar hókumote zaito ói. Arkanore ótare Bangladecor dilla ekkán dec. Añára Arkanore sira gorí añára banai faittam. Buijjó né báiyain? Aijja añárar bútore na ettefaki asé, etolla hoiyare beci lamba cómoi hádde. Buijjó né bazi ókkol? Meherbani gorí tuáñra ettefak óibolla kucíc goró. Ar zodi tuáñra ettefak ói no faro, dóri giri Arkanor mazé zaga beci, beci dhoóñr dhoóñr fahár ókkol asé, beci dhoóñr dhoóñr zaga ókkol asé. Inor mazé tuáñra sahara loi baade ducmonoré mariyaré hótom gorí di firi baade tuáñra afosor mazé kiyólla no bono de yián, ducmon ókkoloré hótom gorí baade tuáñra boithók sáñte hál gorí faribá. Tattún ziyán lage híyan bainde hásil gorí faribá. Tuáñra meherbani gorí aré ehón thaimor mazé nizor báiyaindóre ducmon buli mone no gorí, nizor bañr denatore zodi ducmon buli mone goró dóti gele, tuñí zodi tuáñr denat háñçi félai dóti gele, tuñí bát keén gorí háiba? Tuñí zodi tuáñr bañr háñçi félai dóti gele, tuñí endilla ki no hoó, letthíng ot zai baade, fun no di ar tuáñttú górot aijjó firibo, buijjó né? Tolla hoóidde tuáñr bái, tuáñr zati zodi tuñí 1000 hóraf óileyo tuñí tuáñr zatire maró dóti gele, haçó dóti gele, tuáñttún háite loite beci muckil óibo. Tuáñra ar uggúa maincé, endilla bideni ókkole, ducmon ókkole, tuáñr zin koumor ducmon, tuáñr ducmon accíl, itará maitte beci asan ói zaiboi. Buijjó né? Tolla hoóidde meherbani gorí aré tuáñra ettefak ziyán asé, yiánoré dahó koumor montún, endilla koumolla ze ziyántú faiyó, zattú ziyán asé, yián loi aré mukabela goríbolla kucíc goró. Arkanor azadi faite mone hoó dóti gele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.